Haia, fe enw yw Sophie ac rydw i'n myfyriwr i'r Ysgol Gwyddorau Naturiol ym Prifysgol Bangor yn mynd fewn i fy nhrydydd flwyddyn yn astudio zoleg gyda ymddygiad anifeiliaid. Penderfynais astudio fy nghwrs drwy gyfrwng o Gymraeg oherwydd rydw i erioed wedi cael fy addysgu yn yr iaith, felly mae'n hynod o naturiol i mi berfformio ac ysgrifennu yn y Gymraeg. Gan fod fy nghwrs yn bennaf yn cael ei astudio yn yr Saesneg, roedd yn anodd i mi i gychwyn, ond gyda'r help gan fy niwtorialau Cymraeg, rydw i nawr yn deall i'r gwaith y potensial llawn, yn ogystal â cael cymorth a chydymdeimlad gan fy niwtor ac hefyd myfyrwyr eraill Cymraeg sydd yn yr un cwch â fi. Yn ogystal â chysur personol, mae'r gallu i wneud cwrs coleg yn ddwyieithog yn ddatblygiad mawr o sgiliau academaidd, yn enwedig cwrs fel zoleg sy'n gyda nifer o heriau fel geiriau biolegol. Bydd y sgiliau yma yn help mawr i fi yn y byd gwaith ar ôl gorffen Prifysgol. Ar hyn o bryd, mae fy phrofiad Cymraeg yn yr ysgol wedi bod yn un hyderus ac yn un hapus iawn o ysgrifennu aseiniadau yn y Gymraeg, perfformio cyflwyniadau yn y Gymraeg, a hefyd jyst derbyn gymaint o chanmoliaeth gan fy niwtor ac hefyd darlithwyr petai'n Gymraeg neu'n Saesneg. Dwi'n argymell ac annog unrhyw berson sydd yn meddwl wneud rhan o'i gwrs neu'r cwrs cyfan yn Gymraeg i fynd ati, oherwydd newch chi ddim difaru. Mi wneith o wneud chi'n fuddiol iawn yn y byd gwaith ac hefyd yn y byd cymdeithasol i'r Prifysgol. Gewch chi mwy o gyfleoedd a mwy o chyfarthrebiad efo'ch tiwtoriau na byth erioed. Ar gyfer fy nghwrs zoleg yn enwedig, rydym ni yn annog llawer mwy o siaradwyr Cymraeg oherwydd dydy heb gael ei wneud llawer o'r blaen. Felly meddyliwch gallwch chi fod un o'r myfyrwyr cyntaf erioed i wneud cwrs penodol yn y Gymraeg.